Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Паян Чӑваш Енре Пӗрлехи информаци кунӗ иртет. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакан тӳре-шара, депутатсем, массӑллӑ информаци хатӗрӗнче ӗҫлекенсем республикӑри кашни района тухнӑ. Кун йӗркинче виҫӗ ыйту. Субботниксем ирттересси, тавралӑха тирпей-илем кӗртесси. Ҫавӑн пекех йывӑҫсем лартас ыйтӑва та пӑхса тухмалла. Чӑваш Ен тасалӑхпа уйрӑлса тӑракан регион. Ҫитес вӑхӑтра ҫул ҫывӑхӗнче, масар ҫинче выртакан ҫӳп-ҫапа вӑхӑтлӑ пуҫтарса ӑсатмалла. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерес ыйтӑва та сӳтсе явма палӑртнӑ. Ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчен федераци шайӗнче ҫӑмӑллӑхсем илме тивӗҫнисен социаллӑ пенсине индексацилеҫҫӗ. Ун пирки те информаци ушкӑнӗсен ҫынсене ӑнлантармалла. Вӑрмансенче пушар сиксе тухасран сыхӑ тӑмалла. Раҫҫей Правительствин председателӗн ҫумӗ Александр Хлопонин ҫак ыйтупа ҫӗршыври регионсемпе селекторлӑ канашлу ирттерчӗ. Видеоканашлӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Канашлӑва уҫнӑ май Раҫҫей Правительствин председателӗн ҫумӗ Забайкальск тӑрӑхӗнче сиксе тухнӑ чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки тӗплӗ чарӑнса тӑчӗ. Пушар ака-сухана тухас умӗн типӗ курӑка ҫунтарнӑран тухнӑ тесе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Раҫҫейри Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви регионсенче типӗ курӑка ҫунтарма юрамасть тесе асӑрхаттарать. Чӑваш Ен пушарпа кӗрешмелли тапхӑра хатӗр. Вут-ҫулӑма сӳнтермелли плансем ҫирӗплетнӗ. Хӗрлӗ автан алхасасран республикӑри Чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗ, ҫӑлавҫӑсем сыхӑ тӑраҫҫӗ. Пушар сӳнтермелли ҫӗре яхӑн ятарлӑ техника пур. Вӗсем пӗтӗмпех юсавлӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Гаврилов, Сергей Рябчиков. Конечно же, и Раҫҫей патшалӑхӗ вӑрҫӑ ветеранӗсене, тыл ӗҫченӗсене яланах пулӑшма тӑрӑшнӑ. 2008 ҫулта Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтереспе ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерес тӗллевпе ятарлӑ проект хатӗрленӗ. Чӑваш Енре 2010 ҫултанпа 5000 ытла ветерана ҫурт-йӗр ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшнӑ. Хваттере тивӗҫнисенчен пӗрин патӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хӑнара пулса курчӗ. Павел Иванов нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. 1941 ҫулта ӑна вӑрҫа илсе кайнӑ. Ун чухне вӑл 17 ҫулта пулнӑ. Хӗрлӗ ялавлӑ 242-мӗш Тамань дивизийӗн связисчӗ малти ретре ҫапӑҫнӑ. 1945 ҫулта Ҫӗнтерӳ кунне Чехословакире кӗтсе илнӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн ӑна виҫҫӗмӗш степеньлӗ Мухтав орденӗпе, Ҫапӑҫури паллӑ ӗҫсемшӗн медальпе тата ытти нумай юбилей паллисемпе чысланӑ. Вӑрҫӑ пӗтсенех Шупашкарта электроаппарат заводӗнче инженер-технолог пулса тӑрӑшнӑ. Халӗ ветеран мӑшӑрӗпе Ольга Тимофеевнӑпа пӗрле ҫӗнӗ хваттерте пурӑнать. Хваттера илтӗмӗр, ҫулталӑк кунта пурӑнатпӑр уже. Хваттер илнипе эпир питӗ довольны, так что обижаться тумарӗҫ, обижать тумарӗҫ, питӗ лайӑх пулчӗ. И так хоть и пӗр комнатлӑ только, но пире ҫитет. Хваттершӗн пӗр миллион та 22 пин пачӗҫ. Кӑҫал федераци бюджетӗнчен 213 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку вӑл 190 ветерана хваттерпе тивӗҫтерме май парӗ. Пурӑнмалли условисене улӑштармалли сертификатпа ветерансем икӗ майпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Патшалӑх уйӑрнӑ укҫапа ҫӗнӗ ҫурт-йӗре хута яма е хваттер туянма май пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Николай Яковлев. Ялсенче пурӑнакансем выльӑх-чӗрлӗх усраса сӗт парса тупӑш илеҫҫӗ. Нумаях пулмасть сӗт хакне пахалӑхне кура тӳлеме пуҫланӑ. Ку ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тимлӗхре тытать. Комсомольски районӗнче сӗте мӗнлерех пуҫтарнипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Комсомольски районӗнчи Урожай хуҫалӑх ӗҫченӗсем кашни ир виҫӗ ялтан сӗт пуҫтараҫҫӗ. Сӗт хакне белок, ҫу хисепӗ мӗнлерех пулнине кура шутлаҫҫӗ. Паянхи куна сӗт хакӗ пӗр литршӑн вӑтамран 16 тенкӗрен пуҫласа 20 тенкӗ ытла ҫитет. Ҫу хисепӗ 4% пулсан пӗр литр сӗтшӗн 21 тенкӗ илме май пур. Кам мӗнле пахалӑхлӑ сӗт илсе тухать, вот ҫакӑн пек как раз пуҫтаратпӑр. Вот халь ку уйӑхшӑн тӳлемен, иртнӗ уйӑхшӑн, значит, сӗте лайӑх пахалӑхлӑ илсе тухнӑ ҫынсем 19 тенкӗ те 40 пуспа илнӗ. Халиччен эп шутлап, вот 30 ҫул хушшинче нихҫан та вӗсем хирӗҫ пулман, яланах пӗрле пӗрне-пӗри ӑнланса ӗҫлеме тӑрӑшнӑ. Ялта ӗнесене усрасси ҫулран ҫул йывӑрланса пырать. Апат хатӗрлеме питӗ нумай вӑхӑт тата вӑй кирлӗ. Ҫапах та хуҫалӑхра темиҫе пуҫ тытакансен шучӗ сахал мар. Халӗ вара сӗт хакӗ ӳснипе халӑх, паллах, кӑмӑллӑ. Ман килте хуҫалӑхра виҫӗ ӗне. Кашни ҫул тенӗ пекех виҫене усрапӑр. Ҫавӑнпа тӗрлӗрен 40 000 тенкӗ те илме пултаратпӑр ҫав виҫенерен. Жирноҫӗсем лайӑх ӗнесен, ҫавӑн пек ҫавӑнпа пирӗн зарплата ҫумне тата ҫакӑ хутшӑнса пырать. Килти хуҫалӑхӑн мӗне тупӑшӗ ӳсет, аха, вот ҫавӑн пек пурӑнатпӑр. Комсомольски районӗнчи сӗт пухакан центрне Елчӗк районӗнчен те сӗт кӳреҫҫӗ. Кашни кун ятарласа тӗрӗслев витӗр кӑлараҫҫӗ. Икӗ районти лавккасене паха сӗтпе тивӗҫтереҫҫӗ. Лавккара сӗт вӑтам хакӗ 33 тенкӗ. Ку ырӑ тӗслӗх ытти районсенче те пур. Хӑш-пӗр сӗт пуҫтараканӗсем Канаш районӗнче тата Йӗпреҫ районӗнче ҫав ӗҫсене пурнӑҫлама тытӑнчӗҫ. Но анчах та пӗтӗм республики пока ҫук. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫав ырӑ тӗслӗхе пурне те кӑтартмалла, ҫакӑн пек ӗҫлеме пулать тесе вара пирӗн сӗт пахалӑхӗ те ӳсет и ял хуҫалӑх предприяти ял хуҫалӑх хушма хуҫалӑхсем нумайрах хӑйсен пахалӑхлӑ сӗтшӗн нумайрах укҫа илме пуҫлаҫ тесе шанӑҫ пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов. Константин Ивановӑн «Нарспи» поэми чӑваш литературишӗн тӗп произведени пулнине вӑхӑт кӑтартрӗ ӗнтӗ. Шупашкарти литература музейӗнче ӑна Илья Ульянов ячӗллӗ чӑваш филологи уйрӑмӗн студенчӗсем чӑваш, вырӑс, турккӑ, венгр, акӑлчан чӗлхисемпе вуларӗҫ. Килет урам, килет урам, килет урам илемлӗ. Хӗрсем вӑййа тухсассӑн килет урам илемӗ. Тӗпчевҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Константин Иванов ҫак юрра питӗ килӗштернӗ. Ҫавӑнпа та вӑл ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалланӑ уява студентсем ҫак юрӑпа вӑйӑ картинче утса тухрӗҫ. Нарспи поэмӑн сыпӑкӗсене тӗрлӗ чӗлхепе вуларӗҫ. Bring sunshine at last, winter cold and severe, weeping grieving starts, bitterly cries with cold tears and mourns for all days. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш филологи уйрӑмӗнче пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш курсра вӗренекен хӗрсемпе яшсене литература музейӗн стенисем те пулӑшрӗҫ тейӗн. Ӑна ҫак поэта халалласа ят панӑ-ҫке. Студентсем уява тӗплӗ хатӗрленнӗ. Вилӗмсӗр Нарспине вӗсем кунсеренех вулаҫҫӗ. Факультетра Константин Иванов ячӗллӗ тӗпелте кашни уйӑхрах поэзи сехечӗсем ирттереҫҫӗ. Иван Иванов доцент 20-мӗш ҫул ӗнтӗ чӑваш филологи факультетӗнче вӑй хурать. Паянхи программӑра пирӗн хӑйне евӗрлӗ ну, поэзиллӗ спектакль теме те пулать. Иванов поэмине тӗпе хурса хӑй вӑхӑтӗнче пьесӑланӑ сыпӑксене вылятпӑр куракансем валли. Унсӑр пуҫне унтан та пысӑкрах эп шутлатӑп, ӗҫ тӑватпӑр хамӑра валли. Енчен те ҫынсем чиркӗве ҫӳресе кӗл тӑваҫҫӗ пулсассӑн эпир паян Иванов ячӗллӗ литература музейне килсе ҫакӑнта студентсемпеле студентсемпе Иванов хайлавӗсене кӗллетпӗр. Мероприятие Шупашкарти улттӑмӗш шкул вӗренекенӗсем, доцентсемпе преподавательсем пухӑнчӗҫ. Постановкӑна республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче ҫулталӑкӗпех кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ паттӑрсене нихӑҫан та манмалла мар. Ҫакӑн пек шухӑшпа Владимир Галошев режиссер «Манӑн ҫӗршывӑн батальонӗсем» фильм ӳкернӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ Елчӗк районӗнчи Кушкӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫынсен шӑписене тӗпченӗ вӑл. Владимир Галошев тӑван ен историпе тахҫанах кӑсӑкланать. Тӑван ҫӗршывӑн батальонӗсем фильма вырӑсла ята ахальтен суйласа илмен. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче Кушкӑ ялӗнче фронтра тата тылра вӑй хуракансен йышӗ шӑпах батальон шучӗпе пӗр тан пулнӑ. 224 ҫын ҫапӑҫу хирне тухса кайнӑ, 105-ӗшӗ каялла таврӑнман. Анчах ҫак хисеп пӗтӗмӗшле паллӑ мар, мӗншӗн тесен хӑш-пӗр салтаксем хыпарсӑр ҫухалнӑ. Эпир хӳтӗленнӗ тесе каласа кӑтартасшӑн эпир. Унта кӑтартса паратӑп. Эпир Кушкӑсем калӑпӑр, Елчӗк районӗнчи, Елчӗк районӗнчи Чӑваш Республикинчи Кушкӑ ял ҫыннисем мирлӗ халӑх пулнӑ. Вӗсем учительсем, медиксем пулнӑ, колхозра ӗҫленӗ. Вӑрҫӑ сиксе тухсассӑн вӗсем хӳтӗленсе, тапӑнса мар вӗт-ха, хӳтӗленсе вӑрҫа тухса кайнӑ, пирӗн ҫӗршыва хӳтӗлесе, хӳтӗлесе хӑварнӑ. Эпир вӗсемпе мухтанапӑр, вӗсемпе мӑнаҫланапӑр. И эпир те вӗсем пекех ӗнтӗ асаттесем пек, мӑн асаттесем пек хамӑра тивӗҫлӗ тытса ҫӗршывшӑн тивӗҫлӗ ывӑлӗсемпе хӗрӗсем пуласчӗ тесе каласшӑн ӗнтӗ эпӗ. 15 ҫула яхӑн режиссер салтак шӑписем ҫинчен хыпарсемпе сӑнӳкерчӗксем пухнӑ. Тӑван ялӑн тӗпчевҫипе кӗнеке те кӑларнӑ. Вӑрҫӑран таврӑннӑ ветерансенчен, тӑванӗсенчен ыйтса пӗлсе интернетра пӗтӗм информацие пуҫтарса пынӑ. Кам ӑҫта хӗсметре пулнӑ, мӗнле ҫапӑҫусенче хутшӑннӑ тата мӗнле наградӑсене тивӗҫнӗ пӗтӗмпех фильмра каласа панӑ. Наци телевиденийӗн эфирӗнче фильма ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче 19 сехет те 15 минутра тата ака уйӑхӗн 18-мӗшӗнче 18 сехетре курма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Николай Яковлев. Кӑҫал Раҫҫейре литература ҫулталӑкӗ. Шупашкарти камерлӑ театрта та ҫак йӗркерен пӑрӑнман. Унта паллашма ирӗк парсамӑр Маяковский ятлӑ спектакль тухать. Камерлӑ театрта премьерӑна хӗрсе кайса хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл ытти постановкӑсенчен чылай уйрӑлса тӑрать. Мӗншӗн тесен кунта пӗр ҫын кӑна вылять. Спектакль Ир Милосердов тӗп сӑнара хӑех калӑплать. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, Владимир Маяковский поэта халӑхра чылай чухне пӑлхавҫӑ пек пӗлеҫҫӗ. Анчах та пурнӑҫра вӑл таса кӑмӑллӑ, вӑйлӑ та уҫӑ чунлӑ ҫын пулнӑ. Игорь Милосердов режиссер спектаклӗн тӗп геройӗ пурнӑҫра епле ҫын пулнине уҫса пама тӗллев лартнӑ. Постановка куракансен кӑмӑлне каясса шанать вӑл. Премьера ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче 19 сехетре пуҫланать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Яковлев. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет Шупашкарта ҫулсерен инвалид фестивальне хатӗрленет. Вӑл ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пуҫланать. Унта Франци, Итали, Англи балет артисчӗсем хутшӑнма палӑртнӑ. Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗ кӑҫал пирӗн республикӑра 19-мӗш хут иртет. Ӑна Чӑваш патшалӑх премине илме тивӗҫнӗ Минкус Людвигӑн «Баядерка» спектаклӗ уҫать. Ники тата Солора ролӗсене пысӑк театр солисчӗсем Анна Никулинӑпа Михаил Лобухин калӑплӗҫ. Дирижер пульчӗ умӗнче Чӑваш Енри искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Ольга Нестерова тӑрӗ. Фестивалӗн иккӗмӗш кунӗнче Петр Чайковскийӑн «Акӑш кӳлли» балетне ҫармӑссен оперӑпа балет театрӗн ӑстисем кӑтартӗҫ. Ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Санкт-Петербург маҫтӑрӗсем пултарулӑхӗ Минкус Людвигӑн «Дон Кихот» спектаклӗпе паллаштарӗ. 25-мӗшӗнче Чулхулари Александр Сергеевич Пушкин ячӗпе хисепленсе тӑракан Академи театрӗн балетмейстерсем калӑплакан «Бахчисарай фонтанӗ» спектакльне курма май килӗ. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче балет фестивалӗ гала-концертпа вӗҫленӗ. Курма килекенсене хамӑр тата ют ҫӗршыв балет искусствин ӑстисем савӑнтарӗҫ. Раҫҫей, Чӑваш Ен, Франци, Итали, Англи ташӑ ӑстисем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.